Jamani, jina langu naitwa Abiudi. Najua kuimba, ni kipaji cha aina tofauti. Ninajua kuimba, natafuta mtu ambaye anaweza kunisaidia, mtu yote atakayejitokeza. Naweza mkasikiliza kipaji nilichonacho kama hivi. Yesu ni yule nimempata rafiki mwema, nimempata rafiki huyo Yesu Mwana wa Mungu atawale. Yesu Mwana wa Mungu, Yesu peke yake. Wanadamu wa leo, wanadamu wa leo, acheni kuloga, mkimbilie kwa Yesu. Acheni kuloga, mkimbilie kwa Yesu. Jina la Yesu linatosha, jina la Yesu. Ni neema ya Yesu kuishi leo, ni neema ya Yesu. Singekuwa Yesu mimi ningekuwa wapi? Singekuwa Yesu ningeenda wapi? Ni neema. Sikia habari za Yesu, usimzalau usemjua. Hata kama ulitoka naye tumbo moja, acha kumzalau.